Moi laga nam Nilani Sangma. আচ্ছা। আর মোর আমা বাবা লাগা নাম তো, বাবা লাগা নাম তো হইছে ডালসাং। আচ্ছা, আচ্ছা। মারাক। আমা লাগা নাম তো হইছে ডংসে সাংমা। Apuni khan bhai kokai kiman jon asile? Ami khan first te moi. আচ্ছা, apuni? হয়। Etu pichete dada budok neki? অ, budok. Aro tar pichete kun asile? Etu Bhupen. আচ্ছা, Bhupen dada. Bhupen pichete etu Bangali. আচ্ছা। Aro tai pichete kun asile? Etu tai neki? Janaburi. Janaburi aro etu Hagi. Ki nam asile? Tinta bhai boini, tinta bhai kokai. Tinta bhai boini aro tinta bhai kokai na? Soijon thakise mane? Oi, soijon. আচ্ছা, apuni sob para dangor? অ। To, etia lora khan kiman jon ase etia to? Etia tinta ase etia, ekta morise, charta thakisile. Charta thakisile? Ekta to morise Assam. আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। Etia tinta ase, moi to sob pora horu lora logote thake, আচ্ছা। New Line te. Ki nam asile tala? Bilsen. Tai logote thake? New Line te thake etia to? O, New Line te. অ, বেছি ভাল লাগিছে bhai. আচ্ছা, apuni kiman sal nisina hobo etia? Aya, ta to 80 sal to punchi kena thakibo bola na besi hobo najane etia to. 80 ওপৰতে হ'ব, 80 years. আচ্ছা, আপুনি গাৰো কথা B জানে নেকি? জানে। আচ্ছা, এনেকুৱা দে, on·tisa A·chiko agangen. আচ্ছা। Na bilsi 80 bataha. Bataha. Mane nokode na·an dal·batgipajok mo. Uni ja·mano dadamang, dada budok. Dingtangmancha anga khusi ong·ade, nang babakode angade jetho nanga. Phajong. Phajong. A·chikode mo. Aro anga gisik ra·a chinga sonmitingo bia girjasi bian church-ni bell-rangko dokasim, ghantarangko dokasim. Lo bilsi 80 ong·ani ja·manoba na uchi uchi re·nade man·engama? Man·a. Na·silba namen kena. Wow. Mukronba namen nikengama? Man·a. Acha, iano donggiparangde bang·e A·chik man·jasim, indiba maidake na·a Garo A·chik namen man·aha? Man·a, man·ja iano donggiparangde man·oba aganja. Man·oba aganja mo? Man·ade man·aigen, dakoba aganja. Joton ka·ode man·aigen mo? Angade skangonin man·a. Skangonin man·a na·ade? Aia, bola namjok. Angade man·a. Acha. Aganjaisa anga. Depanterang man·a man·ja? Depanterang hamite onti monti man·enggen. Korjite man·ja. Acha. Aro bisonba oia. Acha. Donggipaba. Acha, namjok. Acha, abi, anga da·o gita eneka agana sika, chinga dingtang dingtang biapo dongenga, angade Meghalaya Tura dongenga, da·al walo re·angpilgen. Indiba anga biao gisik ra·gen, nang·ni depanterangnaba. Na·ba chingna bigenkonba? Bigen. Chingnaba bibone? Acha. Aro Isol name rakkiode an·ching ja·mano grongtaina? Ja·mano. Sijaode ja·manode gronggen. Ade, ibaode non abimang nokon ibaya to. Oh, acha, acha, abiba. Darangsiba iangja ade, non ibaya ade, non donga. Uade demechik. Na abina bateba, nangna bateba, abin dal·batajokon mo? Inekote biade 80 bilsi batgenkon. Batgen. 85, 5, Ia abi, batgenkon no? Ia abide 85-rang batgenok na, nibo. Ina pule Isol name ka·se rakkienga Isolko mitela. 90-rangde ong·gen, 90-rangde ong·genkon. Oh, acha, acha. Bilongen nama Isolko mitela, eneke routine janggi tangna solko man·anina. Abi nikode mitela ja·mano grongtaina ne? Acha. Sa gronga. Isolko mitelbo name iangna man·gen. Oe mo. Ibana man·gen ne. Oe, oe, oe. Grongna man·a nama. Namjok, namjok. Abi mitela ne. Thank you.